Helo a chroeso I pen yn y gêm. Yn y bennod hwn, rwyf yn siarad I chyn-bêl-droediwr Manchester United, Rhodri Jones. Ymunodd Rhodri ar clwb yn 1996 ac yn rhan o gyfres S4C Giggs, Rhodri a Beckham yn 2000. Ar ôl sawl anaf, bydd rhaid I Rhodri ymddeol o bêl-droed yn ifanc iawn. Ac erbyn hyn, mae'n hyfforddi meddyliau, pobl busnes, actorion a mwy. Dwi'n gofyn I Rhodri am ei amser yng nghwmni Syr Alex Ferguson yn Man U, syrenu mewn rhaglen S4C, y broses o ymddeol, a'r hyn mae'n gwneud erbyn hyn, ar ôl pêl-droed. Paratowch am rhaglen llawn straeon diddorol, chwerthin, emosiwn, a chyngor asbrydoledig. Cofiwch ddilyn y pod, a mwynhewch y bennod yma o pen yn y gêm. Right, diolch Rhodri yn gyntaf, diolch am ymuno a fi ac cytuno I trafod dy fi. Beth am ni ddechrau te gyda dy yrfa proffesiynol yn y byd pêl-droed? So nes ti ymuno a Man United yn ifanc iawn, 1997 fi'n deall fe, nes ti ymuno? Yeah, well, 96 I 2000 neu 2001 fi'n meddwl ni fyna. So yeah, mynd amser spelen o'n nawr, yeah. Beth oedd y profiad fel te, achos obviously ti'n boi o Gymru, beth oedd e fel yn symud, ti'n gwybod, mas o adre I Manceinion, mor ifanc, a ti'n gwybod, beth oedd y profiad fel? Yeah, the profiad yn anhygol, ti'n gwybod, edrych nôl, o'n i'n eitha ifanc, 16, o'n i bams yn eitha synhwyrol, dwi'n meddwl, falle ddim mor streetwise o roi'r bechgyn eraill. Oedd yn brofiad cyffroes, ond oedd hefyd yn a lot o ofyn hefyd o ran, achos o'n i'n hapus yng Nghaerdydd, oedd criw agos y ffrindiau gyda fi, o'n i'n eitha academic, felly oedd e ddim fel all or nothing I fi. Oedd na boi o arall o Gymru, blwyddyn hyn a fi, Wayne Evans oedd enw oedd wedi cael ei dybio fel y Ryan Giggs newydd pryd yn ifanc. So fi'n meddwl falle mwy o sylw arno fe na ddarno fi, o'n i'n centre-half, so oedd e'n kind of attacking player. Ond mae jyst yn fforsio ti I tyfu fyny'n gyflym pryd ti'n ifanc, so fi'n meddwl mae lot o profiadau yna di aros gyda fi I fod yn oedolyn, really. Sut oedd ti wedi delio te gyda, ti'n gwybod, fel y symud o adre, a ti'n gwybod, ni ddim yn siarad am symud o fel Abertawe neu Caerdydd I, ti'n gwybod, Bristol neu ty beth, a falle, neu hyd yn oed clwb falle bach yn llai. I ni'n siarad am Man United, ti'n gwybod, yn y late 90s, o'n nhw'n, ti'n gwybod, clwb gorau'r byd, really. Ti'n gwybod, beth oedd y teimlad fyna, ti'n gwybod, fi wedi gweld lluniau o ti a Syr Alex Ferguson, a ti'n gwybod, enwogion enfawr fel yna, ti'n gwybod, beth oedd hwnna fel? Ie, profiad anhygol, oedd yn teimlad odd os ydych ti falle rhyw fath o mixed feelings, really, fel gadl adre, so ti'n gofod digymod gyda'r homesickness, ond wedyn o ti'n pinsio dyn a cofio ti'n cael y profiad arbennig yma. I mean, beth oedd yn falle'n galetach I chwaraewr oedd gorfod gadl adre, oedd hi'n galetach I switch o bant I gymaru ar chwaraewr lleol, oherwydd oedd y byd nhw ddim di newid cymaint, oedd dal yn byw adre, dal dyn nhw ffrindiau nhw'n agos. Ond I ni, yn amlwg oedd falle bond really agos rhwng yr out-of-towners yn nhw'n gael e. Ond wedyn oedd e'n galed switch o bant, oherwydd oedd bob amser oedd ti'n cael ei atgoffa, yr unig reswm oedd ti fyna, oherwydd y pêl-droed, so o'n i'n ffeindio fe weithiau yn galed switch off, achos weithiau o'n i'n ffeindio mae amgylchedd pêl-droed gallu bod yn I rai falle pobl sy'n meddwl mwy, falle bach galluog mewn ffordd mwy mental, cognitively. Ti'n gallu diflasu ar yr amgylchedd ychydig bach. Yeah. So nes I ffeindio wadjen oedd yn myfyriwr wraig yn Manchester Uni. So bys o fi'n mynd i'r student areas a stuff, so ni'n teimlo fod rhyw fath o myfyriwr yn chwarae pêl-droed weithiau, so ni'n kind of byw bywyd yna heb gorfod mynd unrhyw lectures na dim byd fel yna. Ie, pa mor bwysig oedd hynna te o ran, ti'n gwybod, I ni'n deall nawr, pa mor bwysig yw fel switch off, a ti'n gwybod, cael amser I ffwrdd o gwaith. Ond mae'n eitha anodd, pan I ti'n chwarae pêl-droed, mae cymaint yn ni jyst yn hoffi, ti'n gwybod, goelio ffwbol neu chwarae ffwbol fel amser hamdden. Ond pan I ti'n neud hwnna fel gwaith, oedd e'n teimlo fel falle oedd ti'n gweld yn anodd switch off neu achos bod ti wedi ffeindio'r wedyn a ti'n gwybod, bach mwy o amser hamdden, oedd yna ti'n neud e bach yn...
falle mentality fi bod yn eitha obsessive, so falle dde'n gael ei switch off, just ar base o personoliaeth fi, ond oedd e'n weird, really. Os o'n i yn dod adre, o'n i literally gallu dod adre pnawn di Sadwrn, ond bydd rhaid fi, am un noson o wedyn mynd nôl lan pnawn di Sul. So weithiau ddim teimlo werth dod nôl, a weithiau os o'n i'n dod nôl, bydd o'n i teimlo mwy homesick, os bydd fi'n cael rhyw fath o blas o bod adre, ond ddim really yn kind of cael profiad hir o fod yma. Mae'n tricky. Fi'n meddwl, o ran switch off, fi'n meddwl, mewn unrhyw beth mewn bywyd, fi'n meddwl mae rhaid ti kind of cael rhyw fath o reminders o faint mor lwcus i ti ar weithiau, achos fi'n cofio unwaith oedd un o'r boys ar y ffôn i rywun a dweud, oh, I'm going to work. A ti'n ar y boi ar ochr arall yn mynd, oh, what you do is in work. A dweud, well, pryd ti'n gofyn neud e day in, day out, a beth gyda ti ar Manchester United, mae'r safon mor uchel yw, bod ti'n methu, fi'n gweld o gwmpas fi nawr, mae rai pobl yn mynd i gwaith a maen nhw'n slack off, a maen nhw'n neud y bare minimum, o ti'n methu neud hwnna yn Man U, achos bys ti'n cael ei dal allan, bys coaches arno i ti. So fi ddim yn meddwl bys mae lot o pobl yn dweud bys nhw eisiau bod yn bêl-droedwr a stuff, ond fi ddim yn meddwl faint o bobl sydd ddim really di cymryd hwnna mewn i ystyriaeth. A bys lot o bobl yn stryglo i fyw'r bywyd o ran disgyblaeth, safon, a jyst yn y ffordd o fyw. Mae'n siŵr fod eich bach i gadael i fynd i'r fyddin o ran ti'n cael rhyw fath o drummed into ti o ran y safonau a'r disgwyliadau i cadw at y safon hynny. So fel, ti'n gwybod, pwysau enfawr mae arno ti, achos, wel, mae wastad mynd i bod mewn clwb fel Man United, wrth gwrs y pwysau mae'r disgwyliadau. Sorry, go. Mae'n odd pryd mae rhywun yn dweud pwysau. Mae'r pwysau mewn bywyd, y pwysau mae pobl yn creu yn ei meddyliau hun. Dyw'r pwysau ddim yn bodoli allan yna. Fi'n meddwl beth yw ti lli kind of dechrau drwy straeon i ti o ran, faint mae'r lwcus i ti a ti ddim eisiau gwastraffu'r cyfle. Yma, faint o dy ffrindiau bys yn marw i cael y cyfle i chwarae Man United, a fi'n gwybod o dad, dyna ddifreiddwyd a dad a braw fi 2 flwyddyn yn hun a fi, a oedd e'n Man United mad. So fi'n meddwl y straeon yna, mae rhywun yn dweud ei hun sy'n creu y pressure. Mae pobl yn taflu'r gair pressure o gwmpas fel bod e'n rhywbeth sy'n bodoli allan yn y byd, ond dy berthynas, beth ti'n neud sy'n creu'r pressure. O ti'n teimlo'r pwysau yna, o ti'n neud e'n dy hun, ti'n meddwl, neu? Fi'n meddwl. Mae gallu bod yn ffordd dda o motiveitio i rai raddau, o ran. Fi'n siŵr bys a lot o chwaraewyr yn cyfaddau taw dim y joy o ennill weithiau sydd yw'r motivation. Motivation weithiau yw just ddim eisiau sinking feeling yna pryd chi'n colli y stwff, y teimlad horrible yna bod y tîm arall di ennill trwy a bod chi, mae dim byd wath yn bych ar y bus ar y ffordd adre yn gwybod bod chi ddim wedi perfformio. A that sinking feeling, fi'n siŵr bydd a lot o chwaraewyr yn cyfaddau taw dyna beth yw'r cymhelliant weithiau. Ond dwi'n meddwl yn tymor hir, y mwyaf ti lli cael atgoffa ti hun o'r cariad sydd gyda ti a beth ti'n neud, achos weithiau y dyddiau pryd ti ddim yn teimlo mae'r cymhelliant ddim mor fawr. Dyna beth sy'n tynnu ti trwy. As fi'n cwrdd a lot o cyn chwaraewyr rygbi, cyn chwaraewyr pêl-droed sydd jyst yn dweud licen nhw wedi mwynhau eich bach fwy. Di edrych arno fe gyd fel robotic, always on to the next thing. A fe dweud yr ofyn yna o colli yn bwrw ti'r brig, ond wedyn fi'n meddwl mewn y ffordd gwahanol lle ti fwynhau eich bach fwy, a mae hwnna ddim yn gwneud ti llai o motivation i ti. Fi'n siŵr bod lot o teimladau gwahanol mynd ymlaen yn dyfeddol o'r adeg hwnna, wrth gwrs mae cymaint o newid a cymaint o cyffron hefyd wrth gwrs y disgwyliad yna. Siaradau fi am y raglen dath mas o'r S4C yn 2000, Giggs, Rhodri a Beckham. Beth oedd hwnna fel o ran, o ti'n ymwneud â'r proses, neu oedd e kind of jyst i dod mas gyda
beth oedd da nhw? Ie. Ti'n gwybod beth oedd... Fi'n siŵr, ti'n meddwl, oedd hwn cyn yr amser oedd MUTV'n bodoli. So fi ddim yn siŵr os bys mae'n cael ei caniatáu dyddiau yma. O'n i'n surprised bod wedi cael ei caniatáu pryd hynny. I mean, o'n i'n ifanc, o dim asiant y fi. O'n i wedi cael cynnig arian eitha dechrau i wneud e. Ond ti'n meddwl, oedd dim access all areas, ond oedd access i lot o mannau bys fi'n meddwl bys yn rhyw fath o prohibited, ti'n meddwl, achos oedd beth oedd Man U mor dda am wneud, oedd fel cael rhyw fath o siege mentality, oedd e'n teimlo pryd ti'n chwarae iddyn nhw, fel bod ti'n chwarae fel Sunday League side, oedd e'n teimlo fel un o'r clybiau mwyaf yn y byd, achos a ti'n meddwl, oedd y chwaraewyr ifanc ddim yn cael ei cadw i ffwrdd o'r first team a stuff, o'ch chi gyd yn wneud eich gilydd, bita gyda'ch gilydd. Ond ie, i fi oedd yn brofiad pleserus, ond o'n i wedi cael lot o anafiadau. Fi'n meddwl oedd y raglen dogfen yn dilyn fi yn fy trydydd tymor yn Man U. Ond beth oedd falle'n edrych nôl oedd y falle bach yn dim negligent gan y clwb, ond nath y raglen cael ei ddarlledu dros Nadolig. A wedyn oedd e cynnwys i gyd eitha positif. A wedyn ges i ryddhau gan Man United gan Syr Alex yn meddwl yn eillai mis Chwefror neu mis Mawrth. So oedd rhan o fi'r pryd hynny'n meddwl, oedd yna ddim yn help, oherwydd oedd pawb yng Nghymru wedi gweld y cyhoeddusrwydd am y rhaglen dogfen yma wedi dod allan. Oedd fi'n cael ei ryddhau cwbl o misoedd yn ôl, so fi'n meddwl falle ni jyst i dechrau meddwl i fi, just embarrassing, gyda ffringe i fi a pobl. Anamlwg dwi'n meddwl, I saw that documentary, a when fi'n dweud, yeah, I've kind of been released. So fi'n gwybod mae mwy o fel sylw at fel player care a stwff y dyddiau yma, ond edrych nôl falle, oedd e jyst yn anffodus, fi'n meddwl, falle bod hwnna wedi slip o trwy chydig bach. Oedd hwnna wedi gwneud yn anoddach wedyn ni, ti'n gwybod, pan o ti'n cael dy ryddhau gan Man U, yn goffod dweud wrth pawb, goffod dod adre, ti'n gwybod, oedd hwnna wedi gwneud yn anoddach, ti'n meddwl? Ie, fi'n cofio meddwl i fi hun, ti'n gwybod, fi'n cofio ar ôl cael ei ryddhau, ti'n gwybod, yn amlwg oedd rai pobl yn dweud ti eisiau dod na gosach chi adre, fi'n cofio Bristol Rovers, di dangos diddordeb, pryd o'n nhw'n eitha uchel. Fi'n cofio pa cyngor yn fewn. Ond nes i ar trial i Wrexham, gyda Brian Flynn yn manager. Lee Trundle ar trial yr un pryd i fi. Oedd e'n eitha, o'n i chi gweld donio fe yn syth. Ond oedd rhan o fi'n meddwl, fi ddim eisiau mynd i rôl arall yng Nghymru, achos o'n i jyst yn teimlo'r embarrass yna chydig bach. Falle, gwrando, mae cael ei ryddhau gan Syr Alex yn digon o siom yn y peth cyntaf, ond falle ddyna jyst yn ychwanegu at y siom. Yeah. So, ti'n cael dollong o Man U, obviously mae hwnna'n peth enfawr i goffi mynd trwyddo, yn enwedig pan i ti mor ifanc, a ti'n gweud fanna pa mor, falle oedd wedi gwneud y bech yn anoddach hefyd, achos bod pawb yng Nghymru falle meddwl bod arfer mynd ffordd gwahanol. Oedd unrhyw cymorth o'r gael, ti'n gwybod, oedd Man U wedi rhoi unrhyw beth mas, ti'n gwybod, o ti'n gweud fanna pa mor bwysig, yn enwedig erbyn heddi mae, ti'n gwybod, mental health y chwaraewyr, a ti'n gwybod, sut maen nhw'n delio gyda'r colled fel hwnna. Ti'n gwybod, oedd unrhyw beth fanna ar gael i ti? Na, o dim. A dyw hwnna ddim yn beirniadaeth o'r clwb. Fi'n meddwl falle beirniadaeth falle cyfnod oedd e, a falle jyst ddim yn really sylwi faint o... Ond mor bwysig yw mindset o ran perfformiad a hefyd o ran siomedigaethau hefyd. Na, dim byd, a wedyn falle heb y cefnogaeth yna. I mean, fi'n cofio Robbie Savage yn mynd trwy rhywbeth tebyg ble Syr Alex di ryddhau pryd oedd e'n siŵr fod yr un oedran. A fi'n cofio nes i darllen erthgl a dde'n dweud oedd e teimlo fel oedd e eisiau rhoi lan, ddim eisiau chwarae pêl-droed yn mwy, oedd e'n dweud oedd y cwimp a'r siomedigaeth cymaint a hynny. Ond yr unig gwahaniaeth gyda fe oedd nath e dderbyn llythyr gan Eric Harrison, oedd e'n youth team coach really enwog yn Man U. Fe oedd yn gyfrifol am Beckham a'r
Fergie's fledglings yn dod trwy. A wnaeth anfon llythyr iddo fe, a dweud, oh, don't let this be the end, still believe in you, take this and kind of, and learn, a fi'n meddwl weithiau mewn bywyd, mae'r rai moment yna, ti just angen rhywun, ti just angen bach o'r cefnogaeth yna, just i roi bach o hwb i falle'r hyder sydd wedi cael bach o sgogiad, really. So fi'n meddwl, ond gyda fi, o'n i ddim wedi cael unrhyw beth fel yna, wedyn amlwg mae'n galed i mam a dad, a ti ddim eisiau mam a dad pryderu, o dim asiant i fi ar y pryd, so ti'n kind of trial just scramblo, really. I mean, fi'n meddwl Man U'n falle gadael rai tîmoedd eraill gwybod bod ti'n gadael, ond ti ddim byth yn gwybod pwy o'n nhw'n gadael gwybod. I mean, fi ddim yn siŵr os nhw'n gadael at rivals nhw i wybod bod rai chwaraewyr nhw ar gael. So oedd e'n tîm ifanc, o'n i ben 19, 20. So oedd e'n cyfnod, ond fi wedi dysgu lot o fe, oedd e'n cyfnod caled. Sut o ti wedi delio gyda fe, I suppose, achos wedyn ti'n symud a ti wedi chwarae i Rhodri? Wel, dim yn dda, really. I mean, nes i joinio Rhodri, so o'n i'n mynd y trial a o'n i digwydd, oedd Rhodri yn di ennill fel 2 dyrchaddiaeth mewn row, so o'n nhw'n y championship. Ond o dim budget mawr gyda nhw, ond yn amlwg o'n nhw wedi cael 2 promotion mewn row, so dyn nhw sgwad eitha, lot o cymeriadau, a lot o chwaraewyr nawr oedd yn y garfan sydd wedi mynd mlaen i fod yn rheolwyr, oedd Mark Robbins, sy'n meddwl yn Coventry nawr, Paul Warren sy'n Derby, fi'n meddwl Paul Hurst, sa'n siŵr pwy mae gyda nawr, oedd e'n Grimsby a Ipswich, ond mae cwpl eraill sydd falle wedi mynd mewn i coaching. So, oedd gen nhw cymeriadau really cryf, a bys wedi bod yn gret medru mynd i Rhodri a profi Fergie'n wrong, ond o'n i ddim falle yn y mindset o ran, fel dweud, yr un mindset a falle oedd Robbie mewn, ond heb di cael hwb o unrhyw le. O'n i jyst yn teimlo fel, God, the only way's down, a ti'n mynd o fel cyfleusterau amazing. A dim fel bod fi'n really, yn ffysi o ran cyfleusterau, ond ti jyst yn dod i derbyn y cyfleusterau amazing yma, when ti'n mynd i Rhodri yma, mae ddim yr un peth, a ti'n mynd o fel treino gyda ffrindiau ti, i treino gyda dynion sy'n brwydro i taliau morgais. Dyna'r reality lot o'r clybiau. Falle mae'r champion, o dan y championship falle, it's a cutthroat world o ran, ti'n gwybod mae dy ti, mae gyrfa chwaraewyr, falle mae bach yn hirach nawr, gyrfa mwy efo chwaraewyr, erbyn amser ti'n 35 yn gorffen, a ti'n cael lot o insecurities o ran pobl sydd eisiau contracts eraill a ddim eisiau gofod dim lot of jobs is ble ti gael galw yn dweud, oh listen, we've accepted an offer from someone and you're moving halfway around the country with no warning weithiau. Os mae dy ti fel teulu sy'n mewn ysgol sydd wedi setlo, alle penderfyniad reolwr, alle mae lot o'n dweud alle ti just mynd yn erbyn penderfyniad reolwr os mae dy ti cytundeb, ond fi'n meddwl bod lot o chwaraewyr yn dweud, unwaith mae clwb wedi dweud bod nhw ddim eisiau ti dim mwy, mae'n eitha caled i sticio o gwmpas, achos maen nhw'n neud lot o tactegau weithiau o ran cadw ti i ffwrdd o'r sgwad a falle psychological warfare falle. Wel fi'n siŵr oedd hwnna, ti'n gwybod, lot o ddysgu ar yr adeg yma, fi'n siŵr, ond eto yn anodd, setlo mewn eto, fi'n siŵr. Beth am anafiadau wedyn, wrth gwrs, o ti wedi cael cwbl o anafiadau yn benodol i dy ben-glin, pa fath o effaith yn nhw wedi cael? Oedd e'n galed, ges i'r anaf cyntaf, ni wedi gadl adre yn 16, wedi wneud y pre-season i gyd, a oedd yna'n really galed, os ni ddim wedi mynd o fel ymarfer unwaith dwywaith yr wythnos i day in, day out, a ti'n really cael ei roi trwy e. So ni wedi dod trwy hynna gyd, a fi'n cofio cael yr anaf cyntaf wythnos cyn i'r tymor dechrau. So wedyn, o'n i wedi adeiladu'r momentum yma lan ffitrwydd, a wedyn cael operation o yn ôl adre yng Nghaerdydd, ond mewn knee brace am meddwl oedd 5 wythnos. So mae'n galed weithiau, achos ti'n teimlo fel bod
bod ti ti'n colli'r momentum. Os mae'n galed, mae digon caled, mae'n rhywle fel Man U anyway. Ond unwaith ti'n dechrau chwarae rhyw fath o catch-up, mae jyst wneud y dasg hynny'n gletach. A fi jyst yn meddwl o'n i bob amser yn chwarae catch-up yn pwy'n chwarae'n broffesiynol. Fi'n siŵr os o'n i ddim wedi cael unrhyw anafiadau, jyst o ran sawl chwaraewyr arall o'n i wedi chwarae gyda. Bys fi wedi cael bywoliaeth eitha da yn y gêm. Ond dynaw pêl-droed, ti'n gallu jyst bod yn anffodus gyda anafiadau, just the wrong challenge at the wrong time. Neu weithiau falle bod just bod falle oedd gwendid yn fy menglin anyway, a just bod y pêl-droed wedi chwarae ar y lefel yna, just yn ormod i'w bynglin. Fi ddim yn gwybod, really. Mae'n gael ei gwybod beth oedd y gwir. Ie, beth oedd e fel falle'n feddyliol wedyn ni? Ti wedi bod gyda Man U ar un adeg a wedyn ni, blynyddoedd wedyn ni ti gorfod gorffen darfan yn ffodus. Ti wedi chwarae tyma bach yn nôl yng Nghymru, ond dim byd tebyg i Man U. Beth oedd hwnna fel yn feddyliol achos bod yr anafiadau wedi cael cymaint o effaith, falle? Ie, i ddechrau yn rhyddhad, achos pryd o'n i wedi dyweddu fyny yng Nghaerfyrddin, o'n i'n chwarae un Sadwrn, a wedyn dal yn trio cael y chwyddol ar erbyn Sadwrn ar ôl, a fi'n cofio chwarae un gêm, falle'n tymor ola fi, a dde rhyw fath o pre-season friendly, a o'n i jyst i chwarae gêm, a dde'n ffain, o'n i ddim wedi teimlo dim byd, a wedyn jyst yn codi lan y diwrnod ar ôl, a jyst methu cerdded yn iawn. So, fi'n meddwl weithiau mae jyst yr ansicrwydd yna, a jyst, mae hwnna'n wath na'r poen, oedd e ddim bod fi, achos gyda fi, oedd e ddim, o'n i weithiau'n dweud fwy weithiau'n well da fi, os o'n i jyst i snap off yng ngoes, neu beth a cael just like this big pain, but it's fixed, ond oedd ddim fi mwy fel deteriorating injury dros amser, so o'n i ddim byth mewn fel like agony, ond oedd e just yn real discomfort lot o weithiau, so oedd e fel day in, day out, so oedd e'n weird, really. Rythad i ddechrau, ond fi'n meddwl beth o'n i'n ffeindio yn galed, so o'n i wedi retire ar 24, a o'n i'n gweithio dy dad i yn BBC, a so o'n i'n gweithio ar y cyngor, o'n i'n just i retire, o'n i'n meddwl, that's going to be the next best thing, ond probably the worst thing, os o'n i'n troi lan i gemau, a pobl yn meddwl, are you going to make a comeback, a how's yn ni, a pobl yn meddwl bach bod fi jyst i cymryd rhyw fath o sabbatical, o'n i'n dal yn cael reolwyr yn ffonio fi. O'n i'n gwybod os oedd rai tîm wedi cael bad result ar y weekend, bys fi'n cael galwad yn dweud, o'n i'n cael galwad yn dweud, we're desperate for this, we're desperate for someone to fill in at centre half. So, o'n i wedi, in amongst it, o'n i wedi convincio fe hynna, I'll make a comeback, I'll be fine. Achos o'n i ddim yn neud yn byd anna fe, wedi settle lawr, ond mae bamser mae'r benglin dde, bamser wedi teimlo wahanol i'r benglin chwyth ers yr anafiadau i gyd. Ond fi'n cofio, dis i nôl a fi'n meddwl felly just enthusiasm. Oedd na competition, the Premier Cup, FAW Premier Cup, oedd e. So oedd Abertawe a Caerdydd a Wrexham yn chwarae gyda'i tîmoedd, wel, ail dim, ond dim ei fel y youngsters. A nes i chwarae yn y quarter-final, a nes i chwarae yn erbyn Saint Newydd, a i Gaerfyrddin, nethon ni curo nhw dros extra time, a ni ddim wedi chwarae gêm for 18 months, a nes i chwarae'r holl gêm. Fi'n meddwl oedd y coaching na gwybod y personoliaeth fi. Mark Hazelwood a Deryn Brace oedd yn rheoli fan ar y pryd, yn gwybod you just got to throw Rhodri in, just because he's just, fi chi bod my mindset fi'n eitha determined pryd wy'n chwarae, rather than just, bring him on. So nes i last o'r holl gêm. O'n i chwarae llunelli yn y semi-final, fi'n cofio un moment yn y gêm, bryd ni wedi troi, a just i teimlo'r poen yn y penglin, a dweud, mae corff fi just methu wneud beth mae'n meddwl fi eisiau wneud. Ond fi'n meddwl oedd yn eitha pwynt, falle o'n i bach yn, oedd e just, penderfyniad o dod nôl, oedd just bach o frustration o dde, ond fi'n meddwl falle ddim bwysig, o'n i wedi retire ar y pitch, ble o'n i wedi retire pryd ni'n yn y tro cyntaf, oedd e yn ystafell y surgeon, a dde wedi dweud, Rod, I'm not going to... Ac es i a manager fi ar y pryd, Mark Jones, so mae fe'n neud y red button nawr i sgorio, a ni wedi dweud i'r surgeon, dweud, listen, Mark, he's old school, you need to tell it, you need to be direct with him, because he thinks I can run this injury off. Fi'n gofio weithiau hanner amser I gem, and he's like, I'm struggling a bit, and then, you run it off, give it 10 minutes.
So wnaethon ni weld oedd Mark di dod â fi, a nath y Syr mynd I Mark yn mynd, oh, I'm not going to beat it around the bush. Rhodri's got the knee of a 50-year-old ex-footballer at 24. A oedd yna'n bach y surprise o fi. O'n i'n gwybod bod pan glin fi ddim yn gret. O'n i'n meddwl, whoa, I didn't realise it was that bad. So, meddwl oedd yna oedd y neges yna di mynd trwy Mark. Ond fel dweud, fi yn hapus o'n i wedi dod nôl, achos o'n i chi retire ar y pitch, really. Ond fi'n meddwl beth oedd yn galetach wedyn, oedd yr rhad I ddechrau, falle novelty o cael prynawn di sad yn ôl I fy hun a stoff, ond beth oedd yn galed wedyn, o'n i'n ffynu mwy galed, pryn i'n 28, 29, pryn i'n teimlo, this is where I become into my prime. A chwaraewyr, o'n i wedi chwarae gyda, yn chwarae Gymru fel Robert Earnshaw, Jermaine Easter, James Collins, a o'n i'n chwarae gyda nhw'n dod lan y lefelau, a o'n i'n captain ar y tîmoedd gyda gilydd. Fi'n cofio hyn o Jermaine yn dweud, God mate, I can't believe you didn't make it, like, premiership. A fi'n gwybod oedd e'n dweud mewn ffordd, oedd e eisiau rhoi rhyw fath o hwb I fi, ond oedd e'n gweithio ffordd arall I fi, oedd e'n just rhyw fath o reminder, really, beth falle profiadau o'n I ddim wedi cael, ond fi'n meddwl nawr fi'n hun, fi'n meddwl ti'n naturiol, ti'n mynd yn hun, ti'n falle mynd mwy eiddfed a hefyd, bys o fi wedi retire anyway, ti'n meddwl. Wel, ti'n gwybod, gosh, mae cymaint fan'na, ti'n gwybod, profiadau gwych eto, ond eto, yn hyfryd cael y cyfle yna falle I ti ddewis, falle, ti'n gwybod, dyma prif mi'n ymddeol, yn hydrach na rhywun yn gorfodi ti. So, wedyn ni, ar ôl pêl-droed, nhw'n ni symlaen, ti'n gweud fan'na, ti wedi gweithio yn y cyfryngau, ti'n mynd bach, a erbyn hyn, hefyd, ti'n dechrau dy busnes hyfforddi dy hun, hyfforddi meddyliol hynny yw. Ti'n gwybod, beth oedd y meddwl ti ôl hwnna, ife ti eisiau helpu pobl falle? Mae'n wahanol, mae beth fi'n ei ddim yn therapi, so I coach, mae pobl sy'n gweithio gyda fi, mae neb gyda mental health issue, mae nhw just eisiau, mae mwy o performance thing o ran, so fel arfer, ti'n cael y pobl sy'n gweithio gyda fi, dim just athletes, fi'n gweithio gyda pobl busnes, actorion, so mae pobl sy'n creu pethau mawr yn y byd, a mwy ambitious ti weithio, mae mwy ti'n dod yn erbyn resistance yn dy hun, a falle limiting beliefs, a mae pethau sy'n dal ti'n ôl, a weithio, so mewn ffordd, mae pobl mwy uchelgeisiol yn y byd sy'n benefitio cael rhywun fel fi. Pryd fi'n gweithio gyda athletes, mae yna clip really da, Novak Djokovic yn siarad am, he leaves no stone unturned. So mae gyda fe grŵp, yn amlwg mae bach yn wahanol gyda fe, because he's an individual athlete, mae'n surroundo hynna'n gyda fel, mae gyda fe life coach, mae gyda fe, obviously, mae gyda fe cook, mae gyda fe gyda'r pobl yma gwmpas e. So mae'n rhoi'r platform gorau, he doesn't want to leave things to chance. Mae'n amlwg mae'n gweithio iddo fe, ond fi'n meddwl, mae pobl yn clywed y gair mental health a meddwl y mental illness, ond I fi mae mwy mental skills, mae gwahaniaeth, I suppose, o ran o edrych ar ochr corfforol, o gwahaniaeth o ran pryd ti gofyn mynd i'r physio, pryd ti eisiau mynd i'r strength and conditioning coach neu personal trainer, rhywbeth fel yna bys fi'n dweud yw'r gwahaniaeth. Ond y reswm fi'n neud fi'n healthily obsessed gyda'r gwaith fi'n neud. A dau, bys fi wedi benefitio cael rhywun fel fi ar cyfnodau, dim therapist, ond just rhywun I bawnsio syniadau a rhoi rhyw fath o clarity, achos fi'n meddwl bod ti'n cael yn pêl-droed, mae cymaint o penderfyniadau I wneud o ran, hefyd yn busnes o ran penderfyniadau o ran, mae cymaint o syniadau gyda pobl, neu maen nhw'n siŵr os maen nhw eisiau, beth ti'n cael weithio, mae pobl yn ysgoi, cael y chat yna gyda coach nhw, neu maen nhw'n cael, they lose their heads a bit, a falle'n taflu toys allan o pram, neu mae'r amgylchedd pêl-droed a mae dim lot o industries ble ti'n cael ei marcio am dy waith ti, so fe maybe once, twice a week, a mae fel rhyw fath o roller coaster, so fi'n meddwl, dyna pam ti'n cael cymaint o chwaraewyr yn troi at stwff fel gamblo, falle affairs, unrhyw beth, achos mae'n rhyw fath escapism, achos
ti yn y goldfish bowl yma, so lot o bobl methu delio gyda hynna. Ti'n meddwl, ti mewn, a mae pawb yn dweud yr arian, ond dyw'r arian ddim yn, ti ddim yn meddwl am yr arian pryd mae fel pobl yn gweiddi abuse arno ti. Ti'n meddwl, mae fel rhywun yn mynd mewn I swydd yn nhw, mae pobl yn gweiddi abuse iddyn nhw tra bod nhw'n gweithio. So fi'n meddwl, mae pobl weithio ddim yn meddwl am hynna. Mae rhyw fath o fel, mae pobl, a fi'n meddwl mae pobl o tu allan, beth ti'n cael lot o fans, be fi dyma marn I yw, mae lot o fans yn cymryd frustrations nhw am eu bywyd allan a chwarae. So maen nhw'n mynd fyna, maen nhw'n meddwl, oh yeah, this is just, they get paid loads of money and this is just my outlet, just to... So fi'n meddwl weithio, ti'n modd, weithio pryd fi'n gweld, os fi'n gweld fan yn gweiddi lot o stuff hate, fi bams yn curious am beth sy'n mynd ymlaen gyda'r person yna. A fi'n gwybod mae angerdd yn dod mewn iddo fe, ond dim rhaid ti bod yn angerddol mewn ffordd mwy positif. Ond fi'n meddwl fi weithio yn meddwl mae pobl yn taflu abuse at opposition players, just I provoca rhyw fath o reactions. Maen nhw rhyw fath o perthynas gyda'r chwaraewyr yna. He looked at me, that kind of thing. I got to him, neu rhywbeth. Ond I fod yn honest, mae chwaraewyr yna meddwl, faint o'r sad I nhw I wneud I fod yn honest. Siwr fod. Wel, ti'n gweud fan'na am y cysylltiad enfawr, really, sydd rhwng, o ti'n sôn am fel gamblo a pethau fel yna, a pêl-droed, a wrth gwrs mae hwnna'n ychwanegu wedyn ni at iechyd meddwl, falle yn y ffordd bach fwy negyddol na beth I ti'n delio gyda'r busnes. Ond I ti wedi gweithio gyda campaign Time to Change Wales, a wedi siarad mas am mental health problems, amdano pêl-droed, ond hefyd yn fwy penodol amdano ti, a beth o ti wedi mynd trwyddo. Pa mor bwysig yw'r gwaith sy'n digwydd erbyn hyn, gyda elusennau fel Mind Cymru sy'n gweithio'n agos gyda Time to Change Wales hefyd? Pa mor bwysig yw trafod y iechyd meddwl gyda pethau fel pêl-droed? Mae'n really bwysig. Yr unig peth mae'n watch yma as unrhyw beth yw mae'n bwysig codi ymwybyddiaeth o rhywbeth. Mae'n bwysig bod ti'n codi ymwybyddiaeth o rhywbeth. A lot o pobl yn troi at labelu eu hun oherwydd mae'r ymwybyddiaeth yn dod. So mae gallu bod yn two-prong, mae gallu bod yn double-edged mewn ffordd. Ond definitely fi'n meddwl, ond beth ti'n cael wedyn, mae rai pobl yn meddwl fel, falle fi'n dioddus elder, ond falle maen nhw jyst I cael tough few days. A wedyn mae falle'n tynnu ffwrdd o reina, rhywun sy just yn stryglo I dod allan o gwely. So mae'n bwysig codi ymwybyddiaeth, ond hefyd mae lan i'r unigolion I gweithio ar y sgiliau hefyd, o ran, fi'n meddwl ni'n byw mewn byd sy'n really fast, a fi'n meddwl mae dy ti'r dim peiriant yw'r meddwl na dim yn un y brain, ond mae mor bwerus, mae pobl ddim yn sylweddoli faint mor bwerus yw e. Y stori ti'n dweud am beth ti'n neud, a just y ffordd o fedru rheoli'r egni yn dy gorff, a fi bams yn dweud I pobl, we're feeling creatures who think, ond fi'n meddwl lot o bobl jyst mynd straight i'r meddwl. A fi'n meddwl dyna beth ti'n cael, achos ti'n mynd rhywbeth rhaid. So, ti'n gallu cael fel, os mae rhywbeth gwael yn digwydd yn bywyd ti, os ti'n colli rhywun ti'n caru, mae gallu bod yn boenus yn emosiynol, it's visceral pain. Ond mae gallu gweithio hefyd y ffordd arall. Mae gallu bod yn boenus mynd am y breuddwyd yna, it might not come off. So fi'n meddwl weithio ti'n cael rai pobl yn setlo mewn bywyd. A maen nhw'n setlo ac yn ffwlio hynna'n bod nhw'n hapus, ond maen nhw ddim wedi cymryd. Achos mae bamser, fi'n cofio, os mynd rhywbeth sy'n bwysig I fi, mae yna bach o resistance yn dod I fyny. Achos you've got skin in the game, fi'n gael ti'n teimlo'n emosiynol amdano fe, ti'n really care, ond fi'n meddwl mae weithio mae'n allu, ti'n gallu cael rhywun mewn bywyd sy'n edrych on the surface really successful, a maen nhw ddim yn gwneud y job maen nhw really eisiau gwneud,
achos maen nhw, eich ti cael rhywun sy'n digwydd bod yn dda o beth, ond falle maen nhw eisiau bod, falle ti cael rhywun fel sy'n cyfreithiwr sy'n nofelydd yn nhw eisiau bod, ond falle maen nhw wedi sgwennu rhywbeth, a maen nhw jyst i cadw e'n dror nhw, a ddim eisiau byd gweld, cos maen nhw'n mwy painful, bod e mewn job sy'n eitha stressful, ond falle bod e ddim mor stress, because it doesn't mean as much to him. So mae'n weird, so mae'r poen yna'n go. So fi'n meddwl, dyna pan fi'n very quick ar yr energy mae rhywun yn dangos. Ti'n os ti'n siarad i rhywun, a ti'n lli gweld, maen nhw'n really caru beth maen nhw'n neud. Ti dal yn cael challenge, ond mae yna egni gwahanol pryd mae rhywun yn siarad am rhywbeth. Maen nhw'n really caru neud, neu maen nhw, neu'r job dylsyn nhw fod yn neud. Bys ti'n surprised rai faint o pobl sy'n chwarae pêl-droed, a fi wedi cael chat y rhaid, dim pobl fi'n coach on, just yn gyffredinol o ran, sydd ddim really'n hoffi pêl-droed neu rygbi. Mae'n chwarae fe, achos mae'r arian digwydd bod yn dda, a y disgwyliadau o ran, bys ffrindiau fi eisiau gwneud hwn. So maen nhw'n digwydd bod yn dda yn y fe, maen nhw ddim really mwynhau e. Mae'n allu bod yn ffactor dy rhaid, ond mae iaf sy'n mynd dibynnu ar yr unigolyn. Diolch enfawr eto i Rhodri am gymryd amser i siarad fi, ac os ych chi wedi mwynhau'r pod, cofiwch ddilyn, a mi welech chi eto cyn hir. Hwyl am y tro.